Azul. Nuɣal-d ar tikli-nneɣ n tṣebḥit, ha? Texla ddeɛwa. Texla ddeɛwa. Aql-aɣ weḥd-neɣ deg ubrid, pratiquement, atan mlaleɣ-d yiwen, kerwaziɣ-d yiwen n bnadem. Di tṣebḥit, atan 5:30, 5:35 dqayeq. Ad nuɣal ar tikli-nneɣ i nwulef mbeɛd Remḍan. Voilà, texla ddunit, muqlet kan. Alors, akkagi, ça fait plaisir, bien sûr, ad yelḥu yiwen. Akka. Voilà. Ad twalim, aql-aɣ en face la cité Légenay. Muqlet amek pratiquement ulac d acu ifetḥen. 5:30 n tṣebḥit, il y a absolument rien. Aql-i weḥd-i dakini. U kunwi diɣen mazal ur d-tekcimem ara. Ddut yid-i, ad nṣubb ar la nouvelle ville. Ad nelḥu. CHU, l'espace des donneurs de sang. Xedmen un petit jardin dakini, en même temps, wid ara d-isekksen idammen, zemren ad ruḥen ar dihin, d ṣṣeḥ. Ad iniɣ kan belli le CHU yesɛa tout un centre de collecte de sang, hein. Nexdem-d d'ailleurs une vidéo fell-as di la chaîne-agi-nneɣ. Nexdem-d une vidéo fell-as. Yezga-d rrif, yezga-d dans une zone isolée, lḥaqiqa, hein. C'est une zone isolée complètement. Yella niqal dakini daxel l'hôpital. Umbeɛd beddlen-as amkan nniḍen, wwin-t rrif l'ancienne gare. Sɛan une structure dinna d taqdimt, wwin-t ar dinna. I lweqt-nni yella directeur-ines Mass Yeḥya Crif, t-idker Rebbi s lxir, d argaz lɛali, ixeddem. C'est un bosseur, c'est un travailleur, il est respectueux, ttsellimeɣ fell-as dɣa c'est l'occasion imi t-id-nuder. Donc, wwin-t ar dinna, mais c'est isolé dinna. Ur ẓriɣ amek ara d-jemɛen idammen deg umkan dinna. Arma yiwen mḥettem, neɣ c'est organisé, un groupe organisé, izemren ad iruḥ ar dinna, bac ad yuxem, ad ikkes idammen, ad yefk idammen. Surtout ad yefk idammen. Bien sûr, wid yettwaḥerṣen, ma sɛan des malades neɣ ayennat, zemren ad organizin iman-nsen, ad ruḥen ad d-fken idammen i lmalad-nni deg umkan-nni. Mais sinon, kan akka un donneur de sang mebla, amek i s-qqaren, une organisation, ur yettruḥ ara ar dinna. C'est isolé. Ttwaliɣ dakini rrif la direction générale n CHU, atan xedmen dinna un petit jardin, un petit espace, c'est un jardin, en même temps d amkan anda zemren ad d-yekkes yiwen idammen. Donc voilà, wakini d le centre-ina, bon, ur t-id-nfilm ara, d iḍ, d ṭṭlam, d ayennat. Mais neṭṭef-d kan ayennat-nni. Muqlet takini, tteswira-yakini. Tteswira-yakini i tt-ixedmen Wide 01. Voilà. Yesɛa mbeɛd cceɛr-is. Muqlet, c'est un artiste. Cceɛr-is, c'est une plante. Wakini icudd ɣer le stade, bien sûr, le stade 1er novembre, i tettwalim dakini. Ha-t-an le guichet. D waki d le guichet anda d-ttaken les tickets. Un petit guichet. Voilà. Umbeɛd akini xedmen, muqlet kan tteswira n Ḥanaci, temḥa complètement, hein. Temḥa complètement, hein. Voilà. Wagi d stade du 1er novembre. Akka tettwalim. C'est le stade du 1er novembre. Wagi d abrid ar la nouvelle ville. Ad neṭṭfem bibɛid. Atan le stade 1er novembre. Dihina. Ma zemreɣ ad t-id-jebdeɣ cwiya. Voilà. Stade 1er novembre. Dɣa ma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi. Voilà, stade du 1er novembre. Ttḥerrik ufus-iw, bien sûr. Ur s-d-yetteffeɣ ara. Ma d akini d Télé Kabyle. Atan mazal ur ftiḥen ara. Télé Kabyle. Voilà. Voilà. Azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. Ad nruḥ ad nṣubb, ad nelḥu. Tikli, walaɣ un spécialiste yewwi-d awal ɣef tikli, les bienfaits la marche. Yenna-d tikli d lɛali, au moins bnadem ad yelḥu, c'est pas éclairé dakini, hein. Il y a un manque d'éclairage dakini. Yenna-d ad yelḥu au moins, au moins 40 dqiq deg wass, kul tlata iberdan, tlata iberdan di ssmana, neɣ di ddurt, tlata iberdan di ssmana, neɣ di ddurt, ad ileḥḥu bnadem, ad ileḥḥu 40 minutes. Alors, nekkini, je choisis, ttxeyyireɣ taswiɛt am tura, ulac lɣaci berra. Donc, zemreɣ ad lḥuɣ, u ad filmiɣ, u ad qeṣṣreɣ yid-wen mebla ma déranger abeɛḍ. Mazal ur d-kkren ara lɣaci. Imi ara d-kkren, ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ nekkini. D un retraité. Je suis retraité. Donc, voilà. D acu ara wen-d-iniɣ kan diɣen? Newweḍ ar wanda yella l'éclairage. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Yeffeɣ-d lexbar, bla ma yella d unṣib, yeffeɣ-d lexbar belli ad, zaka, zaka, yeffeɣ-d lexbar, donc, bɣiɣ ad wen-id-iniɣ kan pour ce qui concerne la JSK. Yeffeɣ-d lexbar ussan-akini belli ad d-tili une assemblée générale des actionnaires ass n 23 yebrir akini, le 23 avril. Ulac kra d'officiel i d-yeffɣen, ama la page Mobilis, ama la JSK. Mais wid yeẓran, yettabaɛen tamsalt, qqaren c'est les conséquences akkit lḥala ideg tella la JSK, anda akken teẓram, Ayt Judi dayen iruḥ, tura d Ben Ṣafi akked Balul, neɣ Baluli, i d-wwin melmi kan comme assistant, d nutni ara iqablen taswiɛt u les entraînements. Donc, les conséquences akkit la crise, les matchs, acḥal les matchs i texṣer la JSK, mačči d kra. Donc, voilà. D aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ad wen-iniɣ ad nṣubb arma d akessar-ina, umbeɛd il vaut mieux que je filme, umbeɛd ad wen-id-sɛeddiɣ les films n la balade matinale-agi. Bdan tteffɣen-d yimdanen ar ubrid pour éviter, hein, pour ne pas gêner les gens, bien sûr. Ad ḥebseɣ le direct-akini. Ṭelbeɣ-awen-id ad yi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, ulac wi d-yerran, i le Top Chat tzemrem ad yi-d-tinim awal, bac ma nezmer ad nkemmel ad nehder. Malheureusement, ulac wi d-yerran awal, ad d-yini ma yella le son, est-ce que vous me recevez bien ou pas ? Vous n'avez pas répondu. Donc, je vais arrêter le direct. Voilà. Aql-aɣ rrif n l'université, le campus de Hasnaoua. Le son est bien. Merci. Merci beaucoup. Voilà. C'est la nouvelle ville. Donc, c'est biomédical, dagini. C'est la nouvelle ville qui s'éveille. La nouvelle ville de Tizi Ouzou. Tama-inu akk, c'est la tour, tettbin-d la tour. Voilà. Ma d dakini, c'est l'université Mouloud Mammeri. L'université de Mouloud Mammeri de Tizi Ouzou. Akka tettwalim. Ass amerbuḥ fell-awen. Ma tebɣum tili. Ça fait plaisir ad yelḥu yiwen ṣṣbeḥ. Akkagi. Hatan. Mdewwer akkin la caméra parce que y a quelqu'un i d-yulin. Ad nessiweḍ 15 minutes. Attan l'université. Wakini l'université Mouloud Mammeri. L'entrée. L'entrée principale. Ad nernu 1 minute, neɣ 2 minutes. On arrête le live. Muqel kan anda tt-id-ṣubben. Voilà, akid biomédical. Donc, qu'est-ce que biomédical ? C'est la faculté de médecine. La faculté de médecine. La faculté de médecine. Merci. Merci, le son est bien, bah, tant mieux. C'est bon. Anda tettwalim tiqendurt-akini, d amkan iwumi neqqar nekkni zik le rond-point du 20 avril. Voilà. Sakin s wadda ad nṣewwer amkan. La prochaine fois, ad nekk sufella. Aṭablu-yagi dayen iruḥ deg-sent, ur d-iggri walu deg-s. Artistique, malheureusement, il est servi. Aṭablu-yagi diɣen ixza-t. Mɣint-d lbaṭimat ad s-tiniḍ deg-s. Alors que tufzin yefsed. Dakini, c'est des peintures. Muqel kan, acḥal cebḥent. Ah. Yecbeḥ. Daki diɣen tella une autre peinture. Ad tt-id-neṭṭef syin. Iwala-yi-d yekkes-iyi. Voilà. Wagi d adrar. Wagi d abrid yettawi ar Lezzayer. Wagi d abrid yettawi ar Krim Belqasem. Krim Belqasem, enfin, le quartier n Krim Belqasem d asawen. Wakini yettawi ɣer la tour, attan la tour. Akka i awen-iniɣ, nekk ad kemmleɣ la marche-inu. Ad kemmleɣ la marche-inu. Wa d-ṣewwreɣ akka ayen d-ufiɣ quelque chose d'intéressant ad t-id-awiɣ. Ṣbaḥ lxir. Ber, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir fell-awen. Donc, ad kemmleɣ la marche-inu. Ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Uqbel ad d-smektiɣ kan, nniɣ-awen belli ayen yeɛnan la JSK, normalement, ad d-tili une assemblée générale des actionnaires le 23 avril akini. Ncallah ad d-iffeɣ lxir ɣef terbaɛt akini, axaṭer mulac tḍaɛ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini.